Suripada Tikyon namalo nami Bupasat Tami Hajut Narohot Marizio Porospir Dotaka Napura Maniar Asa Penergaya Maniar Nauli di kami saluna di paparan na tutuon halasod damang ma jala pausuk damang ma di akka uding-uding amu Tikyo Bupasat Tami. Allah bubi, jolo tak majolo baru tak. Tamu kau sudah kata talita, abu tamu kata talita li sudah. Na margor talita li abu tamu ka. Iya. Nah, asa topita, tapar rohaon. Tabuka talita li sudah, tabuka. Baru mada pa aku somma ita sudah. Enggak? Tatur ma barisata. Bupasata itu abu perbusi nami. Gabi ma jala horas dihamu amang suhu nami. Songkod dia amang suhu nami. Abu makatahita. Manutuk ma rencana nami amang pante nami. Maula ati ma dihamu na amang suhu nami. Di na manukum mahami. Dia ka perjabaran nung asip pulbe sudi amang. Enggak bang, enggak. Ditaringot akaru di paradaton. Tula-hula dong sahuta. Ale-ale nung sipul be amang. Enggak sipul amang, enggak sipul. Maula ati mamang ala di pasatamu tuhami. Songopit dan nahot na marisyon harbipir na manir regi sitio suara donon nami matutu songon hatani na dua-dua pir mapoki baul-baul pasalongan pir matu di muna salu na di panading ni amaton jomuk-jomuk marihamu aga pangomongan songon regi sitio suara setio matutu mual nalata muna tujulan narion di perlau ni amaton sadama rohamuna di akka mangulaun akka ulau muna sa di solo masatu vorteat liling mahita mangulu saya sahak may tahu panggabian ala baga do tututa bukan aborngin songon dua ni godang baga ma tutupot tasonari gabi mang gabi so mahita di inganat so mahita sudah so oke lama mang main Madok mahita horas dulu halik. Horas
Horas. Horas. Sonari pasat tami tu amang su nami. Mau lihat di hawa kasuna.